Gracias. No, sí vinieron, sí vinieron. Vámonos con esto que dice así, de los dandies. No sin antes decirles que nuestro gran amigo Yair está mostrándoles el disco y también va a pasar con el cofre de los deseos. Vámonos con esto que dice así, recordando a los dandies. Si te llamo, qué bonito es estar muy cerquita de ti, amándote, preciosa. Es una gran fortuna, es bendición del cielo, tu amor, preciosa. Si te llamo, es porque eres así, porque tienes el don de ser preciosa y además de ser linda, de ser dulce y graciosa. Es tu alma muy buena y por eso eres más preciosa. ¡Esos aplausos para los compañeros! Arte Bohemia. Preciosa, si te llamo, es porque eres así, porque tienes el don de ser preciosa y además de ser linda, de ser dulce y graciosa. Es tu alma muy buena y por eso eres más preciosa. Gracias.